Ñu jing bruă. Ih lăng yơh, kơ tơlơi pơhmutu, kơ tơlơi hơdip ta rĭm rĭm mông, ayŏng adơi ah. Abih bang. Ñu hmâo tơlơi hlơr, kah ñu hmâo tơlơi jing bruă. Ñu hmâo tơlơi kơtang kah, ñu thâo hmâo tơlơi rơŏt. Yua anŭn ayŏng adơi ta hơnai, mơi kiăng pơdah rŏ ruai anai lĕ lŏm ta kơ mĕt wa. Tui tăm brơi tăm dih kơ mơi hmâo mă, ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao dih mơ̆n. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ mơ̆ng čar Thái Lan. Wơ̆t mĕt wa ta dŏ sang krư̆ mơnă. Ñu dŏ pơ anih lŏn tơpơngư ta dih. Hmâo kơnuk kơna tui duah tui sem, kiăng ƀơ̆ng hĭ ƀu brơi nao bưp ƀing thông tin báo chí arăng nao pơdah kơ tơlơi bruă ngă ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng rŏ ruai đĭ, brơi ih thâo klă. Yua anŭn tơlơi dưi kơ ta, hrơi anai mơni pơnăp. Hăng tơlơi arăng tơ mă bruă. Phŭn kơ tơlơi hơdip, tơlơi gih găl, tơlơi phiăn, ană mơnuih. Yua anŭn hơnai ih thâo lu mơ̆. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi ayŏng adơi ta tơña hơnai lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Djă bruă anai lĕ. Ƀôdah ñu jing kơ dih ta dŏ hăng Yuan hă, ƀôdah Yuan dŏ hăng ta. Ƀôdah pơ jing ƀing djă bruă Yuan ñu lĕ. Ñu tơña kâo lu, lu wơ̆t kâo ruai lơmah hlâo dih. Ayŏng adơi brơi ih hmư̆ glaĭ. Tơlơi anŭn tơlơi anai lĕ ƀing djă bruă Yuan. Ñu khŏm thâo kơhmal thâo mưn, ñu păt lĕ ñu ană ƀôn sang ta mơ̆n. Ta hmâo hil sam ta lĕ ôh. Ră anai ih ƀuh mơneč. Hơnai. Kơnơ̆ng ih djă điện thoại đôč đôč. Ih nhắn tin pô dih, nhắn tin pô anai. Ñu dưi mă Facebook ih, ñu ghép pô anai, ghép pô dih, ñu ngă ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta thâo mưn, ta ƀu thâo klă ôh tơlơi anai yơh. Ta lĕ luh tơlơi soh Yuan plư. Mơ̆ng tơlơi luh tơlơi plư hiư̆m pă. Ta thâo djă kơjăp hmâo bruă kơđi čar. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi anai mơi kiăng pơdah brơi tơ ih thâo ƀu klă hăng tơlơi rĭm hrơi mông. Kơ tơlơi ñu kram mơneč kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai ră anai kơ mơi kiăng brơi tơ ih thâo ƀuh pơklă. Hơnai arăng ană Jrai bê ta dŏ anih čar tač rơngiao dih. Kah ha tơpul ñu iâu anŭn Human Rights, tổ chức nhân quyền anŭn. Ƀăng anŭn hmâo ƀiă mơnuih ôh. Mơ̆ng anŭn yơh ta ană plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao dih ƀu kiăng nao ôh, ƀu kiăng nao hmư̆ ôh. Mơ̆ng anŭn yơh arăng či yap kơ ñu lĕ, jing ƀu djơ̆ mơnuih arăng tơjuă ôh, đa čar Mi dih. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai nă kâo ƀuh anŭn lu yơh, tơlơi rơngot tơdah ayŏng adơi ta hmâo tui duah, hmâo tui sem, hmâo tui lăng. Ta kơƀah lŏm ta. Tui kâo pô, rĭm hrơi mông, rĭm blan, kơ mơi pơdah đĭ, ruă ruê đĭ, mă đĭ hră mơar, tơ̆ng kơ mă ruă ruê, mă đĭ tơlơi pơhing, tơ̆ng ană ƀôn sang ta brơi, mơi brơi pô kơnưn. Pă ană pô phat kơđi, yua pă anih tư pháp. Mơi brơi pơ anŭn, pô gih găl kơ ană mơnuih. Tơdah ih kiăng thâo ih ĕp tui duah ih ƀuh yơh, kơ jơlan mơi rơbat, hơdră kơ mơi dŏ mă bruă anai ayŏng adơi. Ƀing ih anăm đing sam ta lơ̆k ôh. Yua anŭn anai ñu Mi ih thâo laih. Pô phat kơđi. Pô tha plơi. Ñu thâo krăn ruah pô dih, ƀôdah ruah pô anai. Ñu kăn pơgang pô dih, pơgang pô anai lăm mơ̆. Pô hlơi nao, pô anŭn ñu pơkra brơi. Anŭn yơh. Pơ ta ƀu nao ôh, ta lĕ ƀuh dih gah Yuan, ƀuh dih gah Đê. Ƀuh dih gah Bahnar, ƀuh dih gah Driu Hơdrung. Ta kăn nao ôh ta lĕ. Tơlơi anŭn lĕ jing djai kơ ta pô ayŏng adơi hŏ. Anŭn tơlơi anai kâo pơdah anai lĕ kâo brơi tơ ih thâo abih bang mưn, ih ƀuh mưn kơ abih bang bruă ngă. Bruă soh laih mơ̆ng anai pơtlon ta pơdơi yơh. Ta anăm nao mơsĕ anŭn ta. Pơ bruă mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơanăp, ta nao pơdah, nao bruă ruai. Tui kâo hmâo lĕ ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mĕt wa ta hơnai. Kâo ƀuh hơnai rơngot mă dŏ čar Mi dih. Tha abih yơh. Ƀrư̆ thŭn anai, pô anai, lĕ pô anai. Ƀrư̆ thŭn dih, pô dih. Ñu tui nanao nao hrĕ ƀu thâo jing bruă. Mơ̆ng ră lĕ nao tơlơi đaŏ, sa tơlơi đaŏ anŭn tăm yơh, lĕ mơ̆ng nao tơlơi đaŏ anŭn arăng kra hmâo. Tơlơi đaŏ, ih đaŏ Ơi Adai, ih tong ten ƀơi anăp Ơi Adai. Tơ ih djai, bơngăt ih nao ƀơi Ơi Adai. Brơi ih thâo klă anŭn. Bơ ta čang čê kơ sat ta hơdip. Ta hơdip mơ̆ng lŏn, hơdip mơ̆ng sang anŏ. Gơ̆t arăng tơjuă, gơ̆t arăng ngă sat, ta khŏm nao hăng tơlơi pơdah, tơlơi gêh gal. Nao tơlơi gum gôp. ta samơ̆ lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn ƀơi kiăng, dah ih ƀu klă. Yua anŭn tơlơi anai ta tŭm klum mĕt wa, hăng tơlơi pơhing anai, mơi brơi ih ƀu klă. Ƀing ih anăm kơdŭn, anăm đing, anăm pơkah phung, anăm hil tơdruă, pih păng, ta nao kơnŏ. Pô phat kơđi ñu ƀu thâo ruah Mi, ƀu thâo ruah Prăng, ƀu thâo ruah Jrai, ƀu kăn thâo ruah Bahnar mơ̆n, kăn thâo lui đe lơi mơ̆n. Samơ̆ pih păng bruă. Pô ƀơi truh pô anŭn arăng lăng. Pô ƀơi truh pô anŭn arăng hmâo anăn arăng čih, arăng čih hiăp phat kơđi. Anai lăng kâo ƀuh lăng pih păng čô lĕ kâo kŭt nao pơ ñu kâo nao sui laih. Ih hmư̆ lăng tơlơi hiăp anai hiư̆m pă. Tơlơi anai pô tleh kơ mĕt wa. Mơi nao sui laih nao mơ̆ ai ƀu thâo jing bruă ôh ñu lĕ. Ta thâo yơh ih nao sui ih khŏm nao čuh lum ñu, ruă ruê ñu, pơdah brơi kơ ñu, brơi ñu thâo kơ bruă lŏn čar. Anŭn anai tŏ mơni pơanăp arăng ană plơi pla či ruah kơ pih păng hă anai pô hmâo pô hlơi hmâo khua pô hlơi ôh. Brơi ih kơ ƀuh klă anŭn. Khua ta ka hmâo khua, hlơi khua lĕ ta thâo mơ̆. Khua ta ih rơngai kơ dih. Lŏn ala ih rơngai laih, plơi pla ih mơak lĕ mơ̆ng anŭn ih hmâo khua yơh. Mơ̆ng anŭn ană plơi pla ih ruah ih. Ƀu djơ̆ ih ruah mă ih pô, ƀu djơ̆ ta ih hrăm hră lu. Thâo mơneč lu arăng brơi ih ngă khua mơ̆. Ană plơi pla ñu lăng ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang arăng lăng. Ƀơi lŏn ala anŭn lu mơnuih tơlơi rơgơi thâo thâo. Thâo nao kơnăk ih tơlơi. Đa thâo Mi, đa thâo Prăng, thâo lu yơh tơlơi rơgơi ƀơi lŏn ala anai. Samơ̆ tơlơi khăp kơƀah ăt kăn dưi ngă khua. Ƀơi lŏn čar anai lu mơnuih đaŏ ngă mục sư ană tring ah. Samơ̆ ƀiă đôč mục sư iâu lĕ ƀing ruă duăm ñu tlaih. Đa mục sư Ơi Adai ruah ñu iâu lĕ ƀing ruă duăm ñu tlaih ayŏng adơi. Pơ mục sư lŏn ala ruah, ană mơnuih ruah, pơđĭ mă pô. Mục sư ñu iâu lĕ ƀing ruă duăm ñu thâo tlaih ôh. Kiaŏ đuaĭ yang sat, yang sat kăn huĭ. Anŭn brơi tơ ih thâo mơ̆n, ƀuh klă tơlơi anai. Brơi mơi dah, brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ pih păng. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n ôh. Ta tăm pơmĭn lĕ ƀuh kâo đaŏ anai kâo tlaih hăng tăm ih kâo anai. Kâo ngă mục sư anai kâo tlaih hăng tăm ih. Nô. Kăng ih ngă mục sư kăng lu tơlơi lông lăng ih. Tơlơi hrăm ih, tơlơi pơgưt ih. Tơlơi mơ̆ng sang anŏ ih. Tơlơi ană biă ih. Ƀuh yơh. Dah ană biă soh arăng yap tuh kơ ama mơ̆n. Ană biă mơñum pai arăng tuh kơ ama mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn dah ih ngă tha sang yang, ƀôdah ngă phung pơtô pơyơr, ngă khua, pih păng bruă arăng lăng sang anŏ sel. Ƀai jai kơ ih dih. Yua kơ anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng pơdah đĭ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen. Mrô sa. Tơlơi đaŏ ta anăm kơnang kơ mơnuih mơkăn ôh. Ta anăm kơnang kơ mơnuih, ih anăm kơnang kơ sang dŏ ôh, anăm kơnang kơ ƀing sa, ƀing mơnuih pô lu ôh, ih hmâo ih dih tlaih. Tơlơi đaŏ ih pô, pơtlaih ih pô ayŏng adơi. Mĕt wa. Bruă ngă kơđi čar kơ kaĭ mơ̆n, kơ ta pô, nao pơdah kơ ta pô. Yuan bruă pơdah Yuan lĕ ñu, Yuan ñu, bruă Yuan ñu. Jrai ta, ta nao pơdah kơ bruă Jrai ta. Lui ayŏng adơi iâu gah plơi pla ta ñu mưč ka dih ka anai bruă ta anăm lăng kơ ñu. Anŭn anai tơlơi kâo ruă ruê hăng tơlơi pơhmutu, tơlơi hơdip mơnuih lŏn ala anai. Bah lŏn ala anai lu mă. Arăng lĕ bah lŏn ala. Bah lŏn ala ih thâo mơ̆. Tơlơi Rơđê ñu pơtơh mơ̆n. Kơ tơlơi Jrai ñu pơtơh mơ̆n. Tơlơi Rơđê ñu pơyŭ mơ̆n ñu lĕ. Kan pat ñu lĕ lu tơlang, mơnuih lu tơlơi, ih thâo laih anŭn. Tơdah ih tui hĭ kan pat lu tơlang, mơnuih lu tơlơi, ih ƀu thâo jing bruă. Hiư̆m pă lĕ ih ƀu thâo jing bruă. Ih hmư̆ hĭ kơ ñu, ih ƀu nao truh tơpă anăp ih. Arăng lĕ ih pơtô, ih tơngai hĭ, ih mlâo hĭ, ih kŭt nao tah. Arăng lĕ ih ƀu thâo phô, ih kŭt nao tah. Arăng lĕ ih mơnuih sat, ih kăn nao lĕ mơ̆n, ih hil hĭ mơ̆n. Tơlơi anŭn ih thâo jing. Kăng arăng lĕ ih sat, kăng lĕ ih pơtô, ih kơ nao yơh. Tơlơi anŭn tơlơi hrăm kơ ih pô, kiăng hmâo tơlơi gir. Tơpul ta dŏ hơdip hăng amĭ ama đưm đă ră hlâo ta, ta dŏ điêt ayŏng adơi. Pơhmutu lim čô ană mơnuih hơdip lŏn ala anai. Ƀu hmâo lĕ amĭ ama hmâo taih, taih sơsel. Ñu taih ñu pơhrăm, ñu kiăng ta thâo kơjăp, kiăng thâo gir. Truh ih prŏng hiư̆m pă, ih ƀuh, ñu taih ih, ƀôdah ñu pơtô ih soh mơ̆, mơ̆ soh. Ñu kiăng tơlơi djơ̆. Ta hơdip lŏn ala anai hmâo phara đuč đač. Ta ƀuh arăng ñik hĭ ta, ta hil hĭ, arăng ƀuh ta puă, arăng puă hĭ ta, ta hil hĭ. Lĕ ƀuh pô dih mơ̆ arăng lĕ pô dih anŭn tui hĭ pô dih, tui tui pô dih, tơlơi anŭn ƀu thâo jing ta pô. Yua anŭn kơ bruă lŏn čar, bruă tơlơi hơdip ta rĭm mông. Kơ brơi ta nao hăng tơlơi geh găl, ta anăm lăng mơnuih yơh anŭn. Ta thâo kơ ta pô. Ƀu djơ̆ hơrbăn hơrbâo ôh, ơi nao phat kơđi ta phat brơi. Khă dah hơrbăn hơrbâo, ta mơ̆ hơrbăn hơrbâo truh čar Mi. Mơ̆ng anŭn kơ pran jua kơ ta hmâo krŭ, hiư̆m kơ thâo ruă ruê tơlơi kơđi lĕ. Kơ nao lĕ nao đuaĭ yua kơ mơnuih lu, kơ nao lĕ nao yua kơ prăk mah. Ƀu yơh. Pơ ih iâu hĭ kơ nao kiăng nao pô kra nao pơdah arăng ngă sat hiư̆m kơ thâo. Anŭn yơh ayŏng adơi ta pơ Mi dih mơ̆ tơ ñu hai rơbâo čô. Tŭ 500 čô anŭn nao yơh pơ anăp dih, anăm pơkah phung. Pơ 500 čô lui ƀơi anŭn jai, kơ ƀu thâo ôh, kơ anăp plơi pla đôč. Ta pap brơi kơ ñu, ñu ñi kơ dih mŭt tơpul anai, mŭt tơpul anai. Yua ta ñu mŭt tơpul ôh ta ƀu hmâo tơlơi tui. Ta kơ nao yơh. Ta anăm hil kơ ñu ôh. Mrô sa mơi pơhiăp lĕ kiăng ƀing ih thâo mưn. Kiăng ih ƀuh klă yơh. Kâo dŏ anih čar Thái anai lu arăng mưč mač wơ̆t ră anai kâo pơkơdơ̆ng kơ lĕ tơlơi pơhiăp tơ ñu, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ƀing ană plơi pla ta. Ăt kâo pơčah tơ ñu mơ̆n. Ƀai jai kơ ƀing phung roh Yuan dơ̆ng. Kâo pơčah. Mơi nao dua gah yơh.